Igama lami nginokhanyo, ndiqale apha enkonzweni ngoJanuary. Bendigula kakhulu ke bazalwane, bendinento endivalayo. Uthonga bengasabazi nokutya ndingasakwazi. uThixo osoloko esecani kwethu wachukumisa ishomi yam yayondithatha pha endlini. Athi chomi ikhona icawe endiyibonileyo, khake uye nawe uyotraya pha. Ndizile ke kungolesibini uqala kwami ukuza. Utata wayeme apha ngaphambili, ndandingakwazi bazalwane ukumjonga. Ndandintomjonga abe ngathi unezitaza pha, ndijonge phantsi. Ndithi ndojonga phantsi ndive nantsi lento ifuna undivala ngoseni lapha enkonzweni. Ibingunyaka wesine lo ndigula, ikho indawo endingasuwanga kuyo ekhaya. Kodwa usukela ngalaa mina ngolesibini ndalala kwasa. Ngoku ndiziva ndindim, laa nto yayindivala andisayiva. Xa ndilala ebusuku ndilala kakuhle. Njengoba ndigula kuyo yonke le minyaka, umyenam akaphangeli. Ngalaa mini kwakuthiwa masize ekuseni, arhuqa umyenam masize ecaweni. Utata wasuka apha waya kum straight. Utata ndabe ndigobile, wandibetha apha entloko, ndavusa intloko, wabuza ukuthi uhamba nabani. Ndathi ndihamba nomyenam. Wathiwa mandimkhwaze, ndamkhwaza. Waza wamjonga nje wathi mseliseni something ebag. Who are you with? Wama nabani? Bring her up. Msiseni. Who are you with? Wama nabani? Umyenam Where's your husband? Ukumyeni wakho. What's her Zoxolo name? Khophe. Huh? Zoxolo Khophe. Zoxolo Khophe iza ngaphambili. Come. Iza. Lift up your voice and say in the name of Jesus, the Son of the living God. Something there. Usukela ngaloo mini ii-calls zingenile efunwa ngabhalanyana. Kodwa namhlanje xa ibhekhe aphangele. Bazalwane, intambiso yale ndawo istrong. Amen.